Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Пирӗн кунта паян сад ӑстисем те пур. Вӗсем кунта тем те ӳстерме пулать паян Чӑваш Республикинчи тесе калаҫҫӗ, Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Атӑр-ха ҫавӑн тавралла та кӑштах калаҫса пӑхар. Унтан пурпӗрех ҫак ботаника садне ман тепӗр хут ҫаврӑнса килес килет. Шупашкарта пирӗн пӗртен-пӗр филиал. Тӗп Раҫҫейӗпе те ҫапла вӗт? Раҫҫейӗпе. Раҫҫей наукӑсен академийӗн пӗртен-пӗр тӗп ботаника сачӗн пӗртен-пӗр филиал. Мускавра акӑ вот ботаника сачӗ пур вӗт, пирӗн кунта пӗртен-пӗр филиал Раҫҫейӗпе те. Кунта пирӗн тӗлӗнмелле япала. Ҫак ботаника садӗнче 3000 яхӑн тӗрлӗрен ӳсентӑран, 3000 яхӑн. Питӗ сайрисем те пур. Сайрисем те пур. Сайрисем. Ӑнсӑртта тӗл пулакансем те пур. Аякран илсе килнисем. Аякран илсе килнисем. Хамӑр, хамӑр кунта Европӑран ҫеҫ мар, Америкӑран та, ытти ҫӗртен те. Халь сирӗн пата пырса курман шкул ачи Чӑваш Республикинче никам та юлман. Пурте пырса пӑхаҫҫӗ. Юлнӑ пуль-ха эпӗ хам та пӗр юлашки икӗ-виҫӗ ҫулта унта Александр Вениаминович вот ҫак сада ботаника садне ҫӳреме пӑрахнӑччӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл юхӑнса кайрӗ юлашки вӑхӑтра. Халь акӑ эсир ҫӗнӗ директор. Эп ҫав тери вот чунтан шанап ҫак хӑйне евӗр оазис темелле пуль ҫакна вот чӑнах та Шупашкарта ҫак мӗне пирӗн мегаполис пулса кайрӗ ӗнтӗ вӑл хула. Ҫавӑнта чун канать кайсассӑн. Унта ведь шывӗ те пур, ҫӑлкуҫӗсем те унта тапса тӑраҫҫӗ. Ахай кӑкшӑм юханшывӗ ведь унта. Унта чечекӗ, курӑкӗ, леш чиртен сыватаканнисем те вӗсем тӗрлӗ курӑксем, тем те пӗр сиплӗ курӑксем пур. Эсир ҫав тӗлӗшпе мӗнле ӗҫлесшӗн? Калӑр-ха кӑштах ҫавӑн пирки каласа хӑвартӑр. Ҫав тӗлӗшпе ӗҫлесе пынӑ, ну, пуҫтарнӑ ҫак коллекцине малалла аталантармалла. Халь тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ хальхи вӑхӑтра вот черенковать тӑватпӑр ӗнтӗ. Ну, касса аталантаратпӑр, халӑха сутма тӗрлӗрен йывӑҫ, курӑк, ӳсен-тӑран хатӗрлетпӗр халь сутмалӑх ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне кунта канма нумай халӑх пырать. Пирӗн патне туйсем ирттерме ҫав ҫырӑннӑ вӑхӑта халь. Унта ҫӑтмахри пек пулма пултарать вӗт чӑнах та. Сукмаксем пур ҫӳреме, курса ҫӳреме. Сукмаксем пур. Унта кӗперӗсем ҫӗмӗрӗлнӗччӗ-ха, вӗсем кӗпер урлӑ каҫса. Тата тумалла, сукмаксем тата тумалла. Пулнӑ кӗперсем унта сакӑр-тӑхӑр кӗпер пулнӑ, пӗр-пӗрин ҫине куҫса утрав ҫине куҫмалли пулнӑ. Но вӗсене халь ҫӗнӗрен тумалла ӗнтӗ, халь ишӗлнӗ кӗперсем. Ӗҫлемелли нумай. Ҫак... Анчах каллех укҫа ыйтӑвӗ-и? Укҫа ыйтӑвӗ, тӗрӗссипе каласан, укҫа ыйтӑвӗ те пур, но ӑна хамӑр тӑрӑшса ӗҫлесен укҫи пулать, тӗрӗссипе каласан. Александр Вениаминович, ҫавна мӗнле вӑйпа вот халь ҫак юхӑннӑскерне мӗнле ҫӗклеме пулать? Эсир тен, вот ҫамрӑксене, студентсене явӑҫтарма пулать унта. Мӗнле ӗҫлетӗр эсир ҫав тӗлӗшпе? Унта вӗт сирӗн миҫе гектар-ха ҫӗр? 170. 177. 174 гектар. 174 гектар. Ӗҫлемелӗх пур, ҫӗр пур, вӑрман пур, теплица тата тумалла, теплицӑсем пур. Оранжерея тумалла. Оранжерея халь ҫук. Вот вӑхӑтра ӳстерсе хӗл каҫармалли йывӑҫ-курӑк вӑл та кирлӗ. Унсӑр пуҫне халь малалла талма йывӑр. Тата мӗн тӑвасшӑн? Ҫак, ҫак территори чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш тӗп хулишӗн визитный карточка пулмалла. Кунта халь пӗве пур тетпӗр. Кунта пӗвере соревнованисем ирттереҫ, пулӑ тытаҫҫӗ, мӗнле щука тытмалли вӗренеҫҫӗ, мӗнле унта ытти тӗрлӗ пулӑсене. Халь вот сӑмахларӑмӑр та, ҫак пулӑҫсем пире пулӑшасшӑн ҫак пӗве йӗри-тавра, ну, ӑҫта вот каяшсем пӑрахнӑ, ӑҫта унта пластиковый бутылка тетпӗр, уна-куна пӑрахса хӑварнисене веҫ пуҫтарса пулӑшасшӑн пире ҫак пулӑҫсем. Вот Ластухин пирки каларӑмӑр. Вӗсем килсе пулӑшасшӑн пире, вӗсем эпир вӗсене пулӑшасшӑн. Кунта вӗсем наука енӗпе тӗрлӗрен ӗҫсем ҫырасшӑн. Вот пирӗн калчасем паратӑр. Калчисене те пама пултаратпӑр. Александр Вениаминович, вот ҫак калчасем пирки каласӑн. Эсир ҫак пӗтӗм Чӑваш Республикине вот республика сад туса хурас те. Турса хумалли валли хӑйне евӗр чӗрӗлӗх, мӗнле калас, папки пулса тӑма пултаратра. Тӗрӗс пулма. Сирӗн ботаника сачӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн унта ӳсекен шӑпах ҫав япаласем. Пулма пултаратпӑр. Халь малалла аталанма тӑрӑшатпӑр. Вот виноград малалла. Пирӗн Чӑвашра вот виноград ӳстерес енӗпе халь нумай тӑрӑшаҫҫӗ сад пахчисем. Васильевран туртса илесшӗн. Геннадий Васильевич, Иҫӗм ҫырлине санран туртса илесшӗн. Туртса илесшӗн мар. Пӗрле аталантарасшӑн, пӗрле. Пӗрле, пӗрле ӗҫлесен кӑна пурте пулать, тӗрӗсех. Чӑваш, Чӑваш ҫӗршывӗнче халь ҫӗнӗ вот виноград, груша, абрикос, черешня, каштан, Каштансем ӳсеҫҫӗ кунта пирӗн хулара вӑррине пуҫтарса. Еш ҫӳллӗ топольсем пирамидальный текеннисем те йӗркеллех ӳсеҫҫӗ. Вӗсем пирамидальный топольсем вот хула илемне илемлетеҫҫӗ. Илемлетеҫ. Тӑрӑшса ӗҫлесен кунта вот кирлӗ мар ӳсен-тӑрансем хӑш-пӗрисем пур. Ну, мӗнле пӗринте ҫум курӑк йывӑрлӑ ӳсекенсем. Вӗсемпе кӗрешсе илемлӗ лайӑх. Сирӗн, сирӗн 3000 тӗрлӗ Африкӑран, Австралирен илсе килнӗ йывӑҫсем ӳстерчӗ. Чӑваш ялӗсен йӑмрайне тӑвар мар-и? Йӑмра лартса ӳстерер те. Йӑмри те кирлӗ-ха. Пурте кирлӗ. Иҫӗм ҫырли те кирлӗ, Виталий Петрович. А вот шутлап та эпӗ Клара Александровна ҫине пӑхап та вӑл халь хӑйсен ҫак чипер тумӗсемпе ҫак ботаника садӗнче те пулин ҫавӑн ытамӗнче мӗнле юрра шӑратнӑ пулӗччӗ-ҫе. Аттен кӑштах канса илмелӗх шӑратса илер. Пирӗн вӗт чӑваш сӑмахлӑхӗ те, чӑваш юррисем те каллех ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннисем пур ҫапла вӗт. Тархасшӑн. Ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна ташлатать. Ай-юна. Тавтапуҫ. А ведь юрӑра янранӑ шапа та ведь вӑл таса шыва юратать. Вот ҫакӑ юр, чӑнах та чӑваш ӗнтӗ халӗ чӑнах та малтан юрӑ ҫинчен каласа парап. Питӗ нумай чӑваш халӑх юррисем вӗсем чӑнах та ӗнтӗ кантӑк ҫинче чечек ӳсет тенӗ пек илемпе пире савӑнтарать тенӗ пек тӑван патне саланма каятпӑр, вӗсене пӑхатпӑр. Унта вӗсем пурӑнаҫҫӗ катара таҫта. Унта хам пата килеп, хам та юман умӗнче тӑрап ташласа. Ӗлӗкех пӗтӗм чӑваш халӑхӗ вӑл, вӑл чӑнах та юррисенче те, сӑввисенче те вот хӑй ӑҫта пурӑннӑ таса вырӑнта, ҫапла вӗт? Хӑй вырӑнне вӑл чӑнах та ҫавӑнта тасамарлӑхсем хурса хӑварман. Паянхи пек вот халь твердый отходы тетпӗр унта, мягкий от тем те пӗр ӗнтӗ. Пирӗн нумай халь вырӑсла сӑмахсем, эпир вырӑсланнӑ чӑнах та нумайӑшӗ. Вот. Эпир ҫавӑн пек чӑвашсем ҫапла пурӑннине пӗлетпӗр эпир. Мӗншӗн тесен кӗнекесенче ҫырса хӑварнӑ. Е чӑваш тумлӗ хӗрарӑмсем, арҫынсем лараҫҫӗ унта 17-мӗш ӗмӗртех, 18-мӗш ӗмӗртех. Художниксем ун ҫине те ӳкерсе хӑварнӑ. Державин та килсе кайнӑ чӑваша, вӑн патша та килсе кайнӑ, майри те килсе кайнӑ, Пушкин та пулнӑ. Вӗсем те пӑхнӑ, пирӗн илемлӗхе те пӑхнӑ. Илемлӗ ҫӗрте кӑна чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тенӗ пек, ну, ҫӗрте те, Марий Элта та хитре хӗрсем, каччӑсем ҫуралаҫҫӗ илемлӗ, таса ҫӗрте кӑна. Ҫапла вӗт-ха вӑл. Ку ӗнтӗ вӑл чун илемӗ, экологи тейӗпӗр. Термаллӗ каласассӑн, чӑнах та, кашни юрринче куккук ҫинчен мӗн чухлӗ юрӑ чӑваш халӑх юррисем, куккук ҫинчен, шӑпчӑк ҫинчен. Унтан вот халь ӗнтӗ анчах каларӑм курӑк ҫинчен, таса курӑк ҫинчен. Чӑнах та шыв-шур ҫинчен. Чӑваш халӑхӗ вӑл хӑнӑхнӑ таса, вӑйлӑ ӗҫлесе пурӑнма, хӑй ӗҫлесе, хӑй тирпейленсе пурӑнма хӑнӑхнӑ халӑх вӑл. Вот ҫак хӗрарӑм хӑй вӑхӑтӗнче милицинче ӗҫленӗ тесе кам шутлӗ? Вот халӗ ӗнтӗ кӑшт кӑна психологи милицинче халӗ каласа парасшӑн эпӗ. Историйӗнчен илсессӗн 1998 ҫултах эпӗ ҫав милицинче участокри уполномоченный енпе ӗҫленӗ те, ҫавӑнпа акӑ Карягина та ӗнтӗ тахҫанах паллап, ҫапла вӗт ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫав пӗрремӗш хутсем, документсем ҫырнисене эпир ӗҫе илнӗ те-ха вӗсене. Хӑшне-пӗрне ӗнтӗ тӗплех туса ӗҫленӗ вӗсемпе эпир, хӑш чухне хамӑр та вӗсем патне пӗрле ӗҫлесе пӗрле ҫӳренӗ. Вот вара 2001-мӗш, иккӗмӗш ҫулсенче ҫавӑн чухне каллех халь Николай Васильевич Федорова аса илетпӗр. Мӗншӗн тесен ун чухне пулнӑ экологический десант е форум тейӗпӗр хальхилле каласассӑн. Ҫавӑн чухне пӗтӗм ҫӗршывран пуҫтарӑнса килнӗ экономистсем, экологсем пӑрахутпа Атӑл таранччен тата малалла та кайнӑ. Ун чухне эп вӗсене юрласа та кӗтсе илнӗ, чӑнах та каласассӑн. Анчах та ун чухне вӗҫлекенни пулнӑ пакунсемпе. Вот ҫавӑн чухне ҫырса, вӑйлӑ ҫырса хӑварнӑ хутсене эп халь вот ҫакӑнта килнӗ чухне Федор Карягин хучӗсене те пӑхса лартӑм. Тӗлӗнсе хытса каймалла мӗнле ту сӑрт таранччен пуҫласа шыв-шур таранччен, курӑкӗ таранччен вӑл ҫавӑнта мӗнле хӑш енче мӗнле ӳсеҫҫӗ, мӗнле вот Патӑрьелне аса илтӗмӗр. Патӑрьелӗнче ҫав вӑхӑтсенчех Глухов хӑй ун чухне пирӗн Игумнов та Шупашкарта тӑватчӗ эрнелӗх ҫав субботниксене. Эрнелӗх, пӗр кун кӑна мар, виҫ кун кӑна мар. Тата вара ҫавӑнта пире хӑваласа яратчӗҫ инспекторсене тӗрӗслесе тӑма. Вот. Хӑваласа янӑ тени. Ну, янӑ. Мӗншӗн тесен ун чухне сельхознадзорсем вообще пулман-ха. Вӗсем мин сельхоз анчах пулнӑ чухне. Сельхознадзорсем вӗсем пин хыҫран кайран. Мӗншӗн тесен экологи пин ҫинче пулнӑ. Вот. Кӗсен вара районне кайсассӑн унта Гулов хӑй малтан чупса пыратчӗ вӑл. Пӗтӗмпе тасатса пуҫтарса. Ну, кӑна Виталий Петрович калар ӗнтӗ, ертӳҫӗ кирлӗ чи малтан пуҫарса яраканни. Вӗсенче ыйтмалла. А тепӗр тесен, кала-ха Юридические лица. Вот пирӗншӗн президент килсе тасатмасть-ха пуриншӗн те. Пирӗн пуҫа та президент Ҫук, ӑна эпӗ ку президент ҫинчен ун чухнехи президент ҫинчен мӗншӗн та мар, тен, хамӑрӑн пуҫламалла. Пирӗн хамӑр пӳрт вӗт-ха. Хамӑр килт. Ак вӑл каларӗ халӗ, килтен терӗ, шӑлаҫҫӗ те кӑларса пӑрахаҫҫӗ тете. Ман анне биолог. Шӑллӑм биолог. Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫлет шкулта, биолог вӑл та, анне биолог. Ҫак таранччен эп мухтанмастӑп ачасем, каччӑсем, хӗрсем. Ҫак таранччен те кӑларса пӑх-ха урама пӗр ҫӳпӗ пирӗн килте. Пире хӑнӑхтарнӑ пӗтӗмпе навус купи ҫине. Хам навус, ман навус. Пин мам ҫапла калать. А кӳршӗсем сире кура мӗнле? Пӑхаҫҫӗ-и? Сирӗнпе миҫе хутчен хам ӗҫленӗ чухне миҫе хутчен яла кайса Вӑрнартан милиционерсене чӗнсе, участокри уполномоченныйсене чӗнсе яла протоколсем ҫырма янӑ. Сӑмахсем хыттӑн каланӑ, фамилипе вуласа панӑ. Кам кил умӗнче вутӑ выртать, кам кил умӗнче тасамарлӑх, сыснасен навусӗсем юхса тухаҫҫӗ, ҫырмана каяҫ. Пирӗн Ҫавал вӗт-ха, Ҫавалтан тӑла каяҫ. Ачусем ӳсеҫ, ачусем мӗнле шыв ӗҫеҫ, ҫӑлсем мӗнле. Пирӗн патри ҫырмари ҫӑлтан шыв ӑсса килсе шкулта килнӗ те Вӑрнартан тӗрӗслеме санэпидемистанцинчен. Вара эпир ҫав пӗтӗм ачаран ӳссе ҫитӗннӗ ҫав шыва ӗҫсе. Вара каланӑ пирӗн мамӑна, Августа Васильевна, Ҫак шыва ӗҫсе пурӑнӑр, 100 ҫула ҫитетӗр. Кӑҫал мама тӑхӑрвуннӑ тултарать. 100 планета вот эпир калатпӑр. Тавах. Биолог. Ҫавӑн пек пулмалла кашни ҫыннӑн, атте-аннен, ача-пӑчан. Никамран та вӑтанса тӑмалла мар, ҫав сӑмаха калама, кӳршӗсене калама хӑрамалла мар. Эп ӗнтӗ, мӗнле каламалла, должностьри ҫын пулнӑ тесе тӑмалла мар ӑна. Эсӗ куратӑн, эсӗ куратӑн, эсӗ куратӑн, хӑвӑн ачусене пример паратӑн тата ытти кӳршӗсене вӑрҫмасӑр, кӑшкӑрмасӑр хайхи усал сӑмахсем терӗр. Ун пек каламасӑр та калама пулать. Ҫакна йӑт-ха, кайса хур-ха, хӑвнах япӑх пулать, ачусем пулаҫҫӗ. Эсӗ пример лайӑх кӑтартсассӑн хӑв та ҫапла таса пурӑнатӑн та. Ачу эпӗ ӗнтӗ халӗ улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ чӑнах та пенси майорӗ, калӑпӑр, милицинчен. Ҫапах та каласа хӑварасшӑн, хам вӑхӑтра ӗҫленинчен калап ӗнтӗ эпӗ. Мӗн чухлӗ протокол ҫыртарнӑ-ши? Мӗн чухлӗ районсене кайса тӗрӗсленӗ-ши? Ҫӗмӗрле-и, Улатӑр-и унта, хоть каларӑм халӗ Вӑрнар-и унта, Патӑрьел, Вӑрмар-и, пур енчен те. Чӑн малтан чӑнах та кӗретӗн, акӑ ун чухне пирӗн вӑхӑтра ял тӑрӑхӗсем тесе каламан. Сельсовет председателӗ, халӗ ял тӑрӑх хуҫисем лараҫҫӗ тенӗ пек. Ял хуҫи темелле. Ял пуҫлӑхӗ. Вӗсем патне кӗрсе каятӑн та, вӗсемпе калаҫатӑн та, Так хӑв пыратни е хӑвне паратни пулӑшаканнине атьӑр-ха кайӑпӑр сирӗн ял урлӑ тесе. Вӑл ҫынтан килет, вӑл должноҫра ҫынран килет, вӑл инспекторсенчен килет, вӑл кашни ҫынран хӑйӗнчен те килет. Чӑнах та. Надежда. Тав сире итленӗшӗн. Тавтапуҫ. Надежда Вениаминовна, халь шӑпах ҫак мӗн пирки каланӑ, штрафласси ытти пирки каларӑмӑр та. Ну вот эпир халь ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсене таса тытасси ҫинчен калаҫӑпӑр сирӗнпе. Ҫапла ведь эсир ҫав тӗлӗшпе ӗҫлетӗр паян. Халь пирӗн республикӑра ҫак ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ ҫӗрсем паянхи кун мӗнле? пек туйӑнать. Мӗнле хакламалла вӗсене? Тархасшӑн, ага. Я буду говорить по-русски, но я все поняла, о чем тот разговор идет. Тема затронута очень интересная, очень объемная, затрагивает очень многие аспекты нашей жизни. Это и чистота души, действительно, если человек чист душой, красив душой, да, он и будет себя окружать чистотой, да, но и соседям не помешает и наоборот поможет, чтобы у него было все чисто. Значит, если природу мы охраняем, то мы даже должны охранять ее совместно. Мы надзорный орган, да? Мы как бы наказываем, применяем административные меры. Но у нас, значит, законодательство, земельный кодекс, во всяком случае, говорит, что охрана земель, значит, не допускать загрязнения, захламление это уже в прошлом, порчи земель, в любые виды порчи, это снятие верхнего плодородного слоя, это деградация почв в результате сельскохозяйственного производства. И одно время в каком 13-12 годах у нас было очень много административки в отношении глав сельских поселений, потому что свалки в основном вокруг деревень. Вы все знаете, вот говорили об этом. Почистили у себя, вывалили за околицу. И мы это выявляли и привлекали. В основном кого привлечем? Какого гражданина мы будем искать по деревне, чтобы найти, кто вывалил этот мусор? Естественно, глава есть. Мы за бездействие, за то, что он не организовал, не поставил контейнеры, вывозку не организовал. Это было предусмотрено и уставом, и законом, закон называется «Об общих принципах местного самоуправления». Там было написано, что администрация должна следить за экологической безопасностью в деревне и в границах сельского поселения, чтобы земля была чистая, не захламлялась, не загрязнялась. Ну и вот они бедненькие, бедные главы. Я знаю, что у них очень много вопросов, очень много проблем, в том числе и бюджетных проблем. Они в узких рамках. Но есть один человек, с которым мы общаемся напрямую. И в таких случаях я обычно всегда говорила, вы, в принципе, вождь в этом сельском поселении, и вы должны организовывать сельское поселение граждан, каждому находить подход, объяснять, что вот я отвечаю за всех. Вот. И мне приходится платить деньги, ваши же как бы налоги из бюджета администрации. Надо вместе организовывать. Подходим, свалку находим. Вот ну что за люди ветки выбросили, там вот им, именно эту ботву выбросили, какие-то бревна, дом разобрали, не разрезали, ничего, бросили и все. А отвечать почему-то глава должен. Это, конечно, неправильно и несправедливо. Но ситуация такова. Вот мы как бы понимаем ситуацию, но, значит, опять же, главам сельских поселений я всегда говорю, закон на вашей стороне. Закон равен для всех, и мы все равны перед законом. Поэтому, гражданин, вы видите, да, кто вывалил, все равно знаете, соседи все равно говорят. Все друг друга знают в деревне, Конечно, да, кто всё равно. куда, когда повез, вечером ли, днем ли, утром, рано ли, все равно все знают. Но главы у нас добрые, они не хотят своих обижать. Поэтому приходит Россельхознадзор и И наказывает, наказывает. и наказывает, да. И наказывает. Вот. Хорошо, Но, и наказывает. конечно же, эта проблема очень... Нет, у него есть микрофон. Да. Ман пур. Россельхознадзор функципе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва ҫӗклесшӗн. Вӑл ыйтӑва кӑштах кӑлара асӑнчӗ-ха. Вӑл ҫав ҫӑвасем масарсем пирки. Масарсене хушшинчен, паллах, тасататпӑр. Пур ялта та тасатаҫҫӗ. Ҫулталӑкне пӗрре тухса. Пӗрререн кая мар тухса тасатаҫҫех. Анчах та унта халь чи пысӑк хӑрушлӑхӗ вӑл Америка вӗрени. Вӑл нумай ялсен масарӗсене веҫех ярса илнӗ. Унтан тасалма ҫав тери йывӑр. Мӗн тумалла пирӗн, чтобы ҫак Америка кленӗ пултӑр, американский клен, ҫапла пултӑр. Вӑл реестра кӗтӗр, как это вредноносное растение. Геннадий Васильевич шӑпах республикӑна сад пахчи тума пулӑшакан ҫынсенчен пӗри. Тӑвашшӑн ҫунса ҫӳрет. Тӑвашшӑн ҫунса ҫӳрет. Тархасшӑн хӑвӑр ӗҫӗр пуҫӗ пирки кӑштах каласа парӑр-ха та. Ку енӗпе эпир вунӑ ҫул ӗҫлетпӗр. Кӑҫал кӗркунне отмечать тӑватпӑр ҫавна. Вунӑ ҫул ҫитнине. Хӑш енӗпе? Цивильск районӗнче 70% Сад пахчи тӑвассипе? килти хуҫалӑхсем виноград иҫӗм ҫырли ӳстереҫҫӗ. Пахчара ҫисе лараҫҫӗ виноград. А эпӗ арбуз ӳстеретӗп. Вӑл, вӑл улшӑну мар-и-ха? Ытти ҫӗрте ҫӗр ахалех выртать, ним тума аптӑраҫҫӗ. Курӑк ӳсет, ҫум курӑк ӳсет вӗҫӗ-хӗррисӗр. Мӗнле ҫавӑн патне ҫитнӗ-ха? Вот Егоров Владимир Евгеньевич ҫиччӗмӗш ҫул передача тӑватпӑр. Кашни, кашни ҫул 10-15 передача национальный. Ӗҫ пирки, ӗҫ пирки. Вара мӗнчен пуҫланчӗ? А вӑл хӑй унта калаҫать. Ҫав ҫӑлӑнӑҫ ҫанта. Пуҫланчӗ ученӑйсенчен. Вот Федор Александрович Корягин вунӑ ҫул каялла изучать турӗ климат. Климат улшӑннине пӗрремӗш Раҫҫейра вӑл паллӑ турӗ. 15-25 градус ӑшӑ нумайтарах. Пӗлтӗрхи ҫул вӑл тупрӗ. Пилӗк ҫул, пилӗк уйӑх мар ҫул тӑршшӗ пирӗн патра халь. Ҫичӗ уйӑх. Тӗнче улшӑнать, ҫут ҫанталӑк улшӑнать, климат улшӑнать, ҫӗнӗ йывӑҫсем килеҫҫӗ. Атте калатчӗ, ҫӗр ҫирӗм уҫӑлкалах чӑвашсем хӗрлӗ помидор та ҫима хӑранӑ. Картофельный бунт та пулнӑ, ҫапла вӗт-ха. Пин пата килнисем кӑнтӑртан килнисем нумай. Ҫавӑнпа та пин пата халь груша, черешня, абрикос килнишӗн савӑнмалла кӑна. Ӑшӑ ҫителӗклӗ. Кӗркунне вӑл вӑй илет хӑйне ҫимӗҫне панӑ хыҫҫӑн. Анчах та районсене ҫитмест сасси. Наци радио те кашни районта ҫитмест. Ҫавӑнти урама та тухаймасть наци радион сассине кӑлараймасть хулара. Пирӗн телевидени те ҫавӑн пекех. Телевидени те ҫавнашкалах. Мӗн пек пысӑк ӗҫ тӑрать таҫта аякра, пурте аякра тӑраҫҫӗ. Эп вот Чӑваш халӑх академийӗ Станьяла пысӑк тав. Ҫав ҫапӑҫ пуҫтарчӗ вӑл мана вунӑ ҫул каялла. Ҫавӑнтанпа ҫанта пӗр уйрӑмра эпир тӑватпӑр. Кашни ҫул ҫирӗмшер занятиратпӑр. Геннадий Васильевич, калӑр-ха тархасшӑн, эпӗ илтнӗ тӑрӑх пирӗн патра эсир ҫулталӑкне икӗ хут туса илесшӗн ҫӗрулми. Пулчӗ, вӑл япала пулчӗ. Ҫӗрулми эпӗ ӑна 15 апрельте лартнӑ, пӗрремӗш июльте уже кӑларнӑ. Уна кӑларатченех ряд хушшине купӑста лартнӑ, халь уже купӑста кун пек пулнӑ. Вӑл кӗркуннечен тата тӑватӑ уйӑх ӳсет. Халь пирӗн садоводсем, сад ӑстисем пахчана ҫӗре ахаль выртармаҫҫӗ, ҫӗр ахаль выртас ҫук. Ӳстернӗ ҫӗр улми тата ытти культура ун вырӑнне уже лартнӑ. Сухан та лартаҫ рет хушшине. Дайкон. Тайкон, ҫӗнӗ культурӑсем ҫитрӗҫ. Хура редька. Вот. Вунӑ тӗрлӗ культура акма пулать. Паянхи кун ҫӑмӑр нӳрӗк пулсассӑн. Эпӗ халь авӑн уйӑхне кӗтсе пурӑнатпӑр. Эпир питӗ пуян пулмалли Ҫӗрулми кӑларас тесе вӗсем кӑларса Питӗ обидно, что эпир чухӑн пурӑнатпӑр. Тӳрех каламалла. Питӗ пуян пурӑнма пултарнӑ чӑвашсем ӗлӗкех. Вот. Вунпилӗкшер, ҫирӗмшер. Халь май пур-и ҫав Елӗк пуян пурӑннӑ-ха. Ҫавӑн патне ҫитнӗ эпир. Ватине усранӑ. Мӗншӗн тесессӗн Мадуров каланӑ тӑрӑх, ман виҫӗ ученый пире пулӑшса пыраканни. Ак Дмитриев, Федор Александрович. Да, Мадуров. Вӗсем кӑтартса пачӗҫ. Корягин, да? Ҫамрӑк Мадуров. Мадуров мӗн кӑтартса пачӗ? Луна плодородие пин ҫинче ҫакӑнса тӑрать Россия, Чӑваш Енре. Вот Федоров икӗ ҫул тырӑ пуринчен нумай пуҫтарса илчӗ Раҫҫейра. Ним тумасӑрах амӑшӗсен ҫӑмӑр ҫӑвать. Тропикри пек ҫӑмӑр ҫӑвать. Ҫӑмӑр ҫӑвать пулсассӑн, ӑшӑ пулсассӑн, ҫутӑ пулсассӑн. Вӑл Корягин изучать тунӑ унӑн кӗнекине илсе вулӑр. 15-20% нӳрӗкӗ те нумай, ҫутти те нумай, ӑшши те нумай. Ма пурӑнас мар, тепӗр зонӑна куҫнӑ эпӗр. Пин халь кашни килте, кашни килте ӳстермелле. Виноград ӳстерме вӑл ҫум курӑкпа пӗрех. Ун халь вот пӗр папки айккинчен кайнӑ да папки. Ҫав папкине авса ҫӗр ҫине хур, ҫертан кирпӗч хур, нӳрӗк тытнӑ. Вара тата икӗ уйӑхран или пӗр уйӑхранах тымар янӑ, унта куҫарса ларт пулчӗ. Ҫавӑнпа пӗр Сад пахчи пулчӗ те. Миллион штук. Республикипех. Укҫалла мар, миллион штук эпир ӑна вӗрентетпӗр. Владимир, Владимир Евгеньевичпа ҫавна пӗрмаях калаҫатпӑр. Вот. Ҫавна районсенче никам та ҫавна вот Ах, пирӗн пӗр элчӗ пур халь Патӑрьел районӗнчен, вӑл илсе ҫитерет Мӗн пулнӑ халӑха? Халӑха мӗн пулнӑ? Чӑваш халӑхӗ вӑл яланах ҫивӗч, яппанчах ярса илет ҫӗр ӗҫне вӑл. Яппанчах тет. Геннадий Васильевич, тав сире, тав. Вот шӑпах ҫакӑнтан пуҫланать те вӑл пирӗн чӑваш сачӗ. Ну, пахча, сад-пахча туни ӗнтӗ вӑл пирӗн ӗмӗт, вӑл пулать те пуль хӑҫан та пулин. Но анчах та эпӗ шутлатӑп, ҫавах пирӗн районсенче, ялсенче лартас пулать йывӑҫсем. Мӗншӗн эп ҫавнашкал шутлатӑп? Темиҫе хут хаҫатсенче вуларӑм, ҫав районта, ҫав ялта лартнӑ ҫавӑн чухлӗ йывӑҫ тесен те. Вара мӗншӗн эпӗ ҫак ыйтӑва хускатрӑм? Элӗк районӗнче Йӑлкӑш ялӗ пур. Ҫавӑнта пурӑнать. Лукишов, Лукишов. Ага. Степан Лукич Лукишов. Вот, эпӗ ӑна пӗлетӗп питӗ лайӑх. Питӗ лайӑх пӗлетӗп. Ҫав ялтах пурӑнать тата Константинов Владимир. Вӑл шкулта вӗреннӗ, ӗҫленӗ нумай ҫул хушши. Акӑлчан чӗлхи вӗрентсе унта вӑл, нимӗҫ чӗлхи. Ҫавӑ вара 30 ҫул каяллах малтан ывӑлӗ, пӗрремӗш ывӑлӗ ҫуралсан вара вӑл сӑмах панӑ хӑйне кашни ҫулах лартатпӑр йывӑҫсем тесе. Вара шкул ачисене пухатчӗ те кашни ҫул 30 ҫул ытла вӑл ертсе каятчӗ ачасене йывӑҫ лартма. Хӑй та питӗ нумай лартнӑ, хӑйӗн аллисемпе питӗ нумай лартнӑ. Вара унта ҫырма пур, вӑрӑм-вӑрӑм ҫырма. Ҫав ҫырма ишӗлсе кайма пуҫланӑскер, ҫавӑнта лартса тултарнӑ йывӑҫсем халь унта вӑрман. Вӑрман. Эп шутлатӑп, ман ҫавнашкал сӗнӳ пур тата. Вот республикӑра чӑнах та пур ҫавнашкал ҫынсем, ӑнланакан ҫынсем, таса чунлӑ ҫынсем, ҫут ҫанталӑка юратакансем, йывӑҫ лартакансем. Ну, пахча лартаҫ-ха ӗнтӗ. Вот ҫав ҫынсене пухса, ҫавсемпе пӗрле пулса, пӗтӗм халӑха ҫӗклесе кашни ҫул май уйӑхӗнче, калӑпӑр, йывӑҫсем лартсан мӗнле лайӑх пулмалла. Ларткалаҫ-ха ӗнтӗ, акцисем те пулаҫҫӗ ҫавнашкал. Эпир хамӑр ӗнтӗ тӑхӑрмӗш мая кайсан Ҫӗнтерӳ уявне палӑртма кайсан Элӗк районне велосипедсемпе ӗнтӗ юхӑнпа. Халь унта 10 ҫул ытла кайса ҫӳретпӗр. Кашни ҫулах лартатпӑр йывӑҫсем. Халь унта икӗ парк ҫитӗнеҫҫӗ. Вара ҫав йывӑҫсене пӗрне лартнӑ вӑрҫӑра вилнӗ хамӑр ҫынсене хисеплесен те, вӗсене асӑнма ӗнтӗ. Вара унта пирӗн тӗллев лартнӑ, лартнӑ эпир хамӑр умра 5000 йывӑҫ лартмалла, унтан кая мар. Но мӗн, мӗн каласшӑн? Вот ҫавӑн пек ҫынсене пурне те пухса, пӗр ушкӑн туса. Ҫынсене пӗрле пухасси вӑл йывӑр япала. Тен, программа туса. Ҫакӑнта программа. Программа пуҫра пулма кирлӗ-ха ӗнтӗ. Эп калама пултарап. Йывӑҫсем лартмалла. Пожалуйста, раз ыйту тухнӑ. 350 000 садовод пирӗн республикӑра. 350 000. 350 000 пур вӗсем. И тата 350 000 килти хуҫалӑх кашнинче ӳсер тӑватшар ҫын. Ҫавсемпе ӗҫлес пулать. Ку питӗ пысӑк арми вӑл, питӗ пысӑк арми. ӗҫлеҫҫӗ-ха. Ҫар, чӑн-чӑн ҫар. Мана пӗтӗм шухӑша пӗтӗмлетме ирӗк парсамӑр тархасшӑн. Вот А унччен ман Чӑваш калас килет, Республикинче Таня, Чӑваш Республики вӑл вӗҫ-хӗрсӗр Ҫӗпӗр мар. Пирӗн халӑх йышӗ нумай. Вот шӑпах ҫавӑн ҫинчен Ялӗсем нумай. Халӑха йӗркелесе, йӗркелесе ярсассӑн ӗҫлеҫҫӗ кӑткӑ пек. Республика ертӳлӗхӗн ҫакӑнта ҫанна тавӑрас пулать. Унтан нумай килет. Район ертӳлӗхӗн тавӑрас пулать. Пирӗн халӑх кутӑн мар. Йӗркелесе ярсан пахча пахча ӳстерме килте ӳстеретпӗр-ха эпир, но эпир сутса пайта тӑваймастпӑр. Нихӑш ухмах та кирлӗ мар япалапа аппаланмасть. Ун кирлӗлӗхне тупас пулать малтан тата. Килте те лайӑх, ача-пӑчине, ваттисене кирлӗ. Круша пулать, питӗ вӑйлӑ культура круша. Ваттисене пире 2 метр кӑна кирлӗ. Хытарсах каласа. Эсӗ паян лайӑх ыйту хускатнӑ, экологи, управлӑх. Республика шайӗпе. Хамӑр киле хамӑр упрамалла, аякран килсе упрас ҫук. Эсӗ те, эпӗ те, министр та, шкул ачи те, иксӗмӗр пенсионерсем те. Ҫавна вот тата ирттер ҫак ыйтупа. Виталий Петровича мӗншӗн чӗнме кӑмӑллӑ? Вӑл эп калас шухӑшсене йӑлтах кӗскетсе каласа хурать. Япла пулсассӑн мӗн каласшӑн эп сире? Вӑл калани пултӑр-и, пурнӑҫлантӑр-и, ҫапла пултӑр-и тесе ыйтасшӑн. Ҫапла пултӑр. Хавал пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр.